Chapter ลูกชาย 223 Red Dragon บทที่223มังกรแดง You're too loud. คุณดังเกินไป Too noisy, nah. เสียงดังเกินไปนะ Aruji, why so loud? อารุจิทำไมดังจัง To be treated as the crazy party and Tsukomi Ed, 8. จะได้รับการปฏิบัติเหมือนปาร์ตี้ที่บ้าคลั่งและความช่วยเหลือจาก SUKOBI เมด By others is. โดยผู้อื่นเกณฑ์ Wait, I'm not the crazy one here. รอฉันไม่ใช่คนบ้าที่นี่ I stared at the huge red and black body with horror. ฉันจ้องมองไปที่ร่างสีแดงดำขนาดใหญ่ด้วยความสยดสยอง I could see the reflections of my face from the shiny scales. ฉันสามารถเห็นเงาสะท้อนบนใบหน้าของฉันจากเกล็ดที่แวววาว No matter how I looked at it, this looks like a. มองยังไงมันก็เหมือนนก Umo, it's a red dragon. มันคือมังกรแดง As expected. I mean, it's dragon-shaped and mostly red in color, so. ฉันหมายถึงมันเป็นรูปมังกรและส่วนใหญ่เป็นสีแดง Amazing, isn't it? We hunted it down. น่าทึ่งใช่ไหม เราตามล่ามัน Dora-chan was flying in excited circles over my head with a huge grin on his face. ดอเด็กออ่างราชันกำลังบินเป็นวงกลมอย่างตื่นเต้นอยู่เหนือหัวของฉันพร้อมกับยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขา Sway pew pew it lots and lots. สเวย์อยู่ที่มากมายและมากมาย Sway bounced around happily. สเวย์กระโดดไปรอบๆอย่างมีความสุข Luckily, she's back to her normal size, so it's more cute than scary. โชคดีที่เธอกลับมามีขนาดเท่าปกติแล้วดังนั้นมันจึงดูน่ารักมากกว่าน่ากลัว A red dragon. What am I supposed to do with a huge thing like this? มังกรแดงฉันควรทำอย่างไรกับเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ I had big enough a problem when he brought the earth dragon back, but this. ฉันมีปัญหามากพอสมควรเมื่อเขานำมังกรดินกลับมาแต่นี่ It's too bad this red dragon is a bit on the small side. It's only. น่าเสียดายที่มังกรแดงตัวนี้ตัวเล็กไปหน่อยเปิดอยู่ It's only a young adult after all. Well. เป็นเพียงผู้ใหญ่วัยหนุ่มสาวเท่านั้น ดี Thanks to that I was able to stuff it inside the magic bag. ต้องขอบคุณสิ่งนั้นฉันจึงสามารถยัดมันเข้าไปในกระเป๋าเวทมนต์ได้ This thing was, on the small side. สิ่งนี้อยู่ที่ด้านเล็กมายมก It should be about 12 to 13 meters long. ควรมีความยาวประมาณ 12 ถึง 13 เมตร Also, red dragon meat is delicious. นอกจากนี้เนื้อมังกรแดงยังอร่อยอีกด้วย Fair San, you want to eat this? แต่ทอรายคุณอยากกินนี่ไหม This, well, the earth dragon was indeed a very delicious monster. นี่คือมังกรปฐพีเป็นสัตว์ประหลาดที่อร่อยมากจริง So. I supposed. ๆ ดังนั้น Red dragons could also be ฉันคิด delicious. ว่ามังกรแดงก็อร่อยเช่นกัน Anyway, I don't think that Verolian's team of dismantlers, even with their incredible sportsman spirit, could deal with a whole dragon. อย่างไรก็ตามฉันไม่คิดว่าทีมชิ้นส่วนของแคโรลีนส์ที่มีจิตวิญญาณของนักกีฬาที่น่าทึ่งจะจัดการกับมังกรทั้งตัวได้ I guess I have no choice but to ask that person. ฉันได้ว่าฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถามคนนั้น
To have this dismantled, we'll have to head back to Doran. ในการรื้อสิ่งนี้เราจะต้องกลับไปหาโดแรน To see that weird elf. โอโมเพื่อดูอันแปลกมายมก Apparently, specific tools are required to take a whole dragon apart. เห็นได้ชัดว่าจำเป็นต้องมีเครื่องมือเฉพาะเพื่อแยกมังกรทั้งตัวออกจากกัน I've promised Elan San that I'll bring Ignoy. any dragons I caught to him for dismantling. ฉันสัญญากับเปเลนแสนว่าฉันจะนำมังกรที่ฉันจับได้ทั้งหมดมาให้เขาเพื่อแยกส่วน I have a feeling that if I don't do this, he would quit his position as guild master and start following us around. ฉันมีความรู้สึกว่าถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เขาจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้ากีฬาและเริ่มติดตามเราไปรอบ Stalking us. That's the word. ๆสะกดรอยตามเรา Stalking us around. นั่นคือคำสะกดรอยตามเราไปทั่ว It does seem possible that Elf would do such a thing. ดูเหมือนเป็นไปได้ที่เอละจะทำแบบนั้นโปรด Fair was wrinkling his nose the same way he usually did for vegetables. ความกลัวกำลังย่นจมูกของเขาแบบเดียวกับที่เขามักจะทำกับผัก Well, that weird elf did rub his cheek against a dead earth dragon's scale after all. และประหลาดคนนั้นเอาแก้มไปถูกกับเกล็ดมังกรแห่งเดดเอิร์ธ He would have been quite a good and capable person if not for his dragon fetish. เขาคงจะเป็นคนดีและมีความสามารถที่เดียวถ้าไม่ใช่เพราะเครื่องรางมังกรของเขา Moreover, we have Dorichan in our party, so if he ever comes near us, it would ยิ่งกว่านั้นเรามีโดราจังอยู่ในปาร์ตี้ของเราดังนั้นหากเขาเข้ามาใกล้เรามันก็จะทำ would be too troublesome. คงจะลำบากเกินไป Just standing around here won't solve anything. แค่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ช่วยอะไร Anyway, we need to get the Adventurers Guild to process the rest of these, so let's อย่างไรก็ตามเราต้องให้สมาคมนักผจญภัยจัดการส่วนที่เหลือดังนั้นปล่อยให้ head back to the city first. Bulmo. กลับเข้าเมืองกันเธอ1 ST บุมโอ I put the praise into my item box. ฉันใส่คำชมลงในกล่องไอเทมของฉัน And got on to Fur's back. และขึ้นเป็นที่1กลับ Oh, you should tell me all about how you encounter the red dragon in detail once we got back. เธอควรจะบอกฉันทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีที่เธอพบมังกรแดงอย่างละเอียดเมื่อเรากลับมา Of course. I shall regale you with our heroic deed. ฉันจะปลุกคุณด้วยการกระทำที่กล้าหาญของเรา For some reason, Dorichan sounded very proud. ด้วยเหตุผลบางอย่างโดราชันดูภูมิใจมาก Well, let's get back to the city first. เอาล่ะกลับเมืองกันก่อน We managed to get back to the city before the gate closed. เราสามารถกลับไปที่เมืองก่อนที่ประตูจะปิด Now that we're right in front of the Adventurers Guild, I hesitated. ตอนนี้เราอยู่ณกีนั่นนักผจญภัยแล้วฉันลังเล For some reason, I feel kind of uncomfortable. ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันรู้สึกไม่สบายใจ In the end, I steeled myself and approached the counter. The receptionist immediately called for Mark San when she saw me. ในที่สุดฉันก็แข็งใจและเข้าใกล้เคาน์เตอร์พนักงานต้อนรับเรียกมาร์คซานทันทีเมื่อเห็นฉัน Did anything happen to you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ Mark San looked kind of worried. มาร์คซานดูเป็นกังวล No, well. ไม่ A red dragon had been sighted flying near the mountain a little way away from the city. มีผู้พบเห็นมังกรแดงบินอยู่ใกล้ภูเขาห่างจากตัวเมืองเพียงเล็กน้อย Since you told me you're planning to bring your familiars there, I was a little worried. เนื่องจากคุณบอกฉันว่าคุณวางแผนที่จะพาคนคุ้นเคยของคุณไปที่นั่นฉันกังวลเล็กน้อย What is this timing?
Could เว it ลา be นี้คืออะไร B? มันอาจจะเป็นขอ Hey, fair, I probed him telepathically. Is the dragon he's talking about the same one you guys? นี่ฉันตรวจสอบเขาทางโทรจิตมังกรที่เขาพูดถึงคือตัวเดียวกันหรือเวลาคะ According to my instincts, I'm positive it's the same dragon. โอโมตามสัญชาตญาณผมมั่นใจว่ามันคือมังกรตัวเดียวกัน Moreover, the sighting is for one red dragon. ยิ่งกว่านั้นการเล็งไปที่มังกรแดงตัวเดียว Is that right? Well, I ฉันใช่ really ไหม ครับผมจริง can't keep this to myself, can I? ๆ ไม่เก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวได้ไหม Moreover, Mark San was now going around barking instructions at his people and setting up precautions. ยิ่งกว่านั้นตอนนี้มาร์คแซนกำลังเห่าสั่งคนของเขาและตั้งมาตรการป้องกัน I felt like it would be very bad if I keep quiet about this. ฉันรู้สึกว่ามันคงจะแย่มากถ้าฉันเก็บเรื่องนี้ไว้เงียบ Excuse me, Mark San. Could I ๆ ขอโทษนะมาร์คแซม ฉันสามารถ speak to you at the warehouse? คุยกับคุณที่โกดัง Sorry, but I'm really busy right now. ขอโทษนะแต่ตอนนี้ฉันยุ่งมาก It's related to the incident you're handling right now. มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่คุณกำลังจัดการอยู่ตอนนี้ Somehow, I managed to convince him without having to say the words Red Dragon to speak at the warehouse. ยังไงก็ตามฉันสามารถโน้มน้าวเขาได้โดยไม่ต้องพูดคำว่า Red Dragon เพื่อพูดที่โกดัง Mark San led the way to the warehouse and said a little impatiently, "So, what's the matter?" มาร์คซานนำทางไปที่โกดังและพูดอย่างใจร้อนเล็กน้อยแล้วเกิดอะไรขึ้น Can we close the door? เราปิดประตูได้ไหม Mark San signaled for one of the dismantlers to close the warehouse door. มาร์คแซนส่งสัญญาณให้ช่างรื้อคนหนึ่งปิดประตูโกดัง I looked around one more time. ฉันมองไปรอบๆอีกครั้ The งหนึ่ง warehouse was completely sealed. There was only my familiars, me, Mark San and the dismantlers. โกดังถูกปิดมิดชิดมีเพียงคนคุ้นเคยฉันมาร์คไซและคนรื้อ I heaved a sigh and said, "I guess this place is as good as any." ฉันได้ยินเสียงถอนหายใจและพูดว่าฉันเดาว่าที่นี่ก็ดีพอ Everyone, please don't be too startled. ทุกคนอย่าตกใจมากนะครับ I walked to a large space and withdrew the large red and black body from my item box. ฉันเดินไปที่พื้นที่ขนาดใหญ่และดึงตัวสีแดงและสีดำขนาดใหญ่ออกจากกล่องไอทมของฉัน Here's the red dragon. นี่คือมังกรแดง Mark San. มาร์คซาน Mark San and the dismantlers were all completely silent. มาร์คแซนและผู้รื้อทั้งหมดเงียบสนิท They were all staring at the red dragon. พวกเขาทั้งหมดจ้องมองไปที่มังกรแดง I guess this is perfectly natural. ฉันเดาว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ I mean, it's a red dragon after all. ฉันหมายความว่ามันเป็นมังกรแดงหลังจากทั้งหมด So, I waited for them to process the site. ดังนั้นฉันจึงรอให้พวกเขาดำเนินการกับเว็บไซต์ However, a long time later, I still didn't get any reaction from anyone. อย่างไรก็ตามเวลาผ่านไปเนิ่นนานฉันก็ยังไม่ได้รับปฏิกิริยาใดๆจากใครเลย That is, are you all right? เป็นนั่นคือคุณสบายดีไหม Mark San shook himself. Oh, sorry, sorry. I kind of forgot myself for a second. โอ้ขอโทษฉันลืมตัวเองไปชั่วขณะ It was way longer than a second, but that's all right.
มันนานกว่า1 วินาทีมากแต่ก็ไม่เป็นไร So, this red dragon is. มังกรแดงตัวนี้ก็คือ Most likely the one that was cited earlier. เป็นไปได้มากที่สุดที่ถูกอ้างถึงก่อนหน้านี้ I see. Well, it looks like you've taken care of our problem even before it had been properly processed. ฉันเห็นดูเหมือนว่าคุณได้จัดการปัญหาของเราก่อนที่จะมีการประมวลผลอย่างเหมาะสมเสียด้วยซ้ำ Even so, we are very grateful for your assistance in subjugating this creature. ถึงกระนั้นเราก็ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของคุณในการปราบปรามสิ่งมี Well, ชีวิต to นี้ call it subjugation. ถึงจะเรียกว่าการกดขี่ข่มเหง More like, it was cheerfully and pitilessly hunted down by my familiars. มันเหมือนกับว่ามันถูกคนคุ้นเคยของฉันตามล่าอย่างร่าเริงและไร้ Not ควา that ม I ปรา ever ณี told them to hunt down any dragons, but I guess it's inevitable for them to hunt down the most powerful creature in the area. ไม่ใช่ว่าฉันเคยบอกให้พวกเขาตามล่ามังกรแต่ฉันเดาว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะตามล่าสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในพื้นที่ Ah, that's right. I tend to forget it โอ้ถูกต้อง myself, but you do have the legendary Fenrir as your familiar. ฉันมักจะลืมมันไปเองแต่คุณก็มีผู้หญิงในตำนานอย่างที่คุณคุ้นเคย I guess Fenrirs should have no problem taking down red dragons. ฉันเดาว่าสมาชิกไม่น่าจะมีปัญหาในการกำจัดมังกรแดง Ulmo, said Fair smugly, I โอมาพูดอย่างหวาดกลัว can hunt down red dragons by myself, but with Sway and Dora by my side, taking this guy down is easy. ฉันสามารถล่ามังกรแดงได้ด้วยตัวเองแต่ด้วยสเวลและดอเรอที่อยู่ข้างๆฉันการกำจัดเจ้านี่จึงเป็นเรื่องง่าย Mark Sand looked shaken for some reason. มาร์คแซนดูหวั่นไหวด้วยเหตุผลบางอย่าง No, I mean. I'm a little surprised that a ไม่ฉันหมาย Fenrir ถึง could understand human language. ฉันประหลาดใจเล็กน้อยที่คนขาสามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้ Then he muttered to himself, so, taking down a red dragon is easy for a Fenrir. แล้วพึงกับตัวเองดังนั้นการกำจัดมังกรแดงจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเฟนเดอร์ By the way, อันหนึ่ง Mark Sand was now looking at me with very determined eyes. เครื่องหมายแซมกำลังมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่มุ่งมั่นมาก You're registered as an A ranker, right? คุณได้ลงทะเบียนเป็นแรงเกอร์ใช่ไหม Air, yes, that's right. ใช่เลย Don't you think you're more suitable to be an S rank adventurer? คุณไม่คิดว่าคุณเหมาะที่จะเป็นนักผจญภัยระดับเอสมากกว่าหรือ No,และ this has nothing to do with me. โรงสีไม่สิ่งนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฉัน The red dragon is taken down by Fair and the rest. มังกรแดงถูกแต่และคนอื่นๆกำจัด I did absolutely nothing. ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย Well, you are the beast master of familiars who could take down red dragons easily. คุณเป็นเจ้าสัตว์ร้ายของผู้คุ้นเคยที่สามารถกำจัดมังกรแดงได้อย่างง่ายดาย So, I believe you are more than qualified to be an S rank adventurer. ดังนั้นฉันเชื่อว่าคุณมีคุณสมบัติมากกว่าที่จะเป็นนักผจญภัยแรง I mean, if someone like you couldn't make it as an S ranker, wouldn't it be impossible for the rest? ฉันหมายความว่าถ้าสมวันไลอยู่ไม่สามารถทำให้มันเป็นเอสเคียดแคนได้ที่เหลือก็จะเป็นไปไม่ได้เหรอ Even if you say all that, what do you expect me to do? แม้ว่าคุณพูดทั้งหมดนั้นคุณคาดหวังให้ฉันทำอะไร Well, I can't leave you sitting in the A rank bracket after seeing this. ฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณนั่งในวงเล็บอันดับเลยหลังจากเห็นสิ่งนี้ This being the red dragon.
I'm promoting you to นี่ S คือมัง rank กรแดง right away. ฉันจะเลื่อนระดับคุณเป็นแรงเดชทันที I showed it to you because I thought you should know and not get into a panic over nothing. ฉันแสดงให้คุณเห็นเพราะฉันคิดว่าคุณควรรู้และอย่าตกใจเพราะไม่มีอะไร Can't you just keep this just between us? เก็บเรื่องระหว่างเราไว้แค่นี้ไม่ได้เหรอ Are you an idiot? คุณเป็นคนหนีเลว There's no way something like this could be kept secret. ไม่มีทางที่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับได้ If it's an earth dragon, maybe, but not a flying red dragon. ถ้าเป็นมังกรดินอาจจะไม่ใช่มังกรแดงบิน But dash. แต่แดชะ Dangerous flying threats have great mobility and guilds are obliged to report it to guilds of other countries. ภัยอันตรายจากการบินมีความคล่องตัวสูงและกีฬามีหน้าที่ต้องรายงานเรื่องนี้ต่อกีฬาประเทศอื่น The red dragon is seen flying here. It would only invite speculation if the report just stops here. ๆมังกรแดงบินอยู่ที่นี่มันจะเชิญการเก็งกำไรถ้ารายงานอยู่ที่นี่เท่านั้น I understand, but dash. Sharing information in the case of emergency is the basic of basics. การแบ่งปันข้อมูลในกรณีฉุกเฉินเป็นพื้นฐานของพื้นฐาน I winced, then, is it possible to limit the spread of information? ฉันสะดุ้งแล้วเป็นไปได้ไหมที่จะจำกัดการแพร่กระจายของข้อมูล Surely the general staff and other adventurers did not need to know the details. แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ทั่วไปและนักผจญภัยคนอื่นๆไม่จำเป็นต้องรู้รายละเอียด I was pretty much begging at this point. ฉันขอทานมากนะจุดนี้ Mark San sighed. If that's the case, I shall share this information with only the vice guild masters and above. มาร์คแซนไซหากเป็นกรณีนี้ฉันจะแบ่งปันข้อมูลนี้กับรองหัวหน้ากีฬาขึ้นไปเท่านั้น Let's hope it would not go further than that. หวังว่ามันจะไม่ไปไกลกว่านั้น Please and thank you very much. กรุณาและขอบคุณมาก Oh. As for you lot, you had better stay sharp and forget about what you see here, all right? สำหรับคุณควรตั้งสติให้ดีและลืมสิ่งที่คุณเห็นที่นี่ตกลงไหม Mark San shook a long sword at the dismantling team, who was still stunned by the sight of the red dragon. มาร์คแซนสะบัดดาบยาวใส่ทีมรื้อซึ่งยังคงตกตะลึงเมื่อเห็นมังกรแดง They all silently nodded. พวกเขาทั้งหมดพยักหน้าอย่างเงียบ มายมก As for this thing, I'm afraid we're not equipped to สำหรับสิ่งนี้ dismantle it here. ฉันเกรงว่าเราไม่พร้อมที่จะรื้อที่นี่ I understand. I'm sure Ellen San will be more than happy to do it. Fine. ฉันเข้าใจฉันแน่ใจว่าเอเลนแซนจะมีความสุขมากกว่าที่จะทำมันอย่างรวดเร็ว Ah, that guy. ผู้ชายคนนั้น Of all people, I guess he'd be the one who could do it. ในบรรดาคนทั้งหมดฉันเดาว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ทำได้ Yeah, to be honest. ใช่พูดตามตรง He was also the one who dismantled my earth dragon. เขายังเป็นคนทำลายมังกรกำเนิดของฉันด้วย He had a great time doing it. เขามีช่วงเวลาที่ดีที่จะทำมัน Huh, I bet. ถ้าฉันพนันว่า We exchanged a pained smile. เราแลกเปลี่ยนรอยยิ้มที่เจ็บปวด Ellen San's obsession with dragons appeared to be well known. ความหลงใหลในมังกรของเอเลนแซนดูเหมือนจะเป็นที่รู้จักกันดี Will you be heading towards Doran after this?
คุณจะมุ่งหน้าไปยังดอรีเอิร์นหลังจากนี้หรือไม่ No, we will most likely challenge the Averring dungeon first before making our way to Doran. ไม่เรามักจะไปท้าทายดันเจียนที่น่ากลัวก่อนที่จะเดินทางไปที่ดอแอน Oh. Challenging a dungeon, eh? โอ้ท้าทายดันเจียน Yes, Fair and the rest are really keen. ใช่ยุติธรรมและคนอื่นๆก็กระตือรือร้นจริง Ah, so that means you'll be clearing the Averring dungeon right after conquering Doran's, Mark Sen nodded knowingly. ๆนั่นหมายความว่าคุณจะเคลียร์ดันเจียนที่น่ากลัวทันทีหลังจากพิชิตเดอะแรนส์เหรอมาร์คเซนพยักหน้าอย่างรู้เท่า My ทัน smile was very stiff. It's not like I deliberately go about clearing dungeons. รอยยิ้มของฉันแข็งมากไม่ใช่ว่าฉันจงใจไปเคลียร์ดันเจียนหรอกนะ It's just, my familiars enjoyed it far too much. เป็นเพียงคนคุ้นเคยของฉันสนุกกับมันมากเกินไป Well, I'll just let the guild master at Averring know to expect your arrival. ฉันจะปล่อย GUILDMATER ออกจากเดลีอิงโนดเพื่อรอการมาถึงของคุณ When will you be leaving? คุณจะจากไปเมื่อไหร่ In 3 days. I plan to stock up on ใน3 วัน seafood first. ฉันวางแผนที่จะตุนอาหารทะเลก่อน Gahahaha. Our fish is certainly delicious, eh? ปลาของเราอร่อยอย่างแน่นอนและ After that, I collected the orc meat that I had left for them to dismantle that morning as well as the gold for the orc materials and saber-toothed tiger request. หลังจากนั้นฉันก็รวบรวมเนื้อออคอที่ฉันทิ้งไว้ให้พวกเขารื้อในเช้าวันนั้นรวมถึงทองคำสำหรับวัตถุดิบออคอและคำคอเสือ The ที่ money ด่า collected was 74 gold. เงินที่เก็บได้74ทอง It turned out that I had spoiled the price for orc testicles by flooding the market with super effective dungeon drop orc testicles. กลับกลายเป็นว่าฉันทำให้ราคาของอันทันในองค์กรเสียไปโดยทำให้ตลาดเต็มไปด้วยการด่ารอปลาดันเจียนหรืออันทัดที่มีประสิทธิภาพสูง Ah, well, as long as I have the meat. ตราบใดที่ฉันมีเนื้อ I don't really care, I have plenty of money. ฉันไม่สนใจจริงๆ ฉันมีเงินมากมาย I also left my cockatrices, rock birds, giant horned rabbit and golden back bull to be dismantled. ฉันยังทิ้งนกคอควายไม้ไตกูออ่างกอไก่ขาดทรีซานกหินกระต่ายเขายักษ์ย้ายและชามหลังทองคำไว้ให้รื้อทิ้ง As Mark San was looking at my catch, I heard him mutter, more unusual monsters, eh. ขณะที่มาร์คซานกำลังมองดูการจับของฉันได้ยินเขาพึมพำสัตว์ประหลาดที่ผิดปกติมากขึ้น The last 2 monsters were B rank catches, but what made them unusual was their rarity. มอนสเตอร์2ตัวสุดท้ายจะติดอันดับการจับแต่สิ่งที่ทำให้มันไม่ธรรมดาก็คือความหายากของพวกมัน Apparently, adventurers have to venture deep into the forest to hunt these. เห็นได้ชัดว่าการผจญภัยต้องเดินทางลึกเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์เหล่านี้ Their meat was considered the very best and quite expensive. เนื้อของพวกเขาถือว่าดีที่สุดและค่อนข้างแพง So, will you be selling any of the meat? คุณจะขายเนื้อใด Sorry, but no. We hunt these monsters for their meat Mike. after all. ๆเราล่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้เพื่อเอาเนื้อของพวกมัน My familiars will hate me if I sell them, hee hee. คนคุ้นเคยของฉันจะเกลียดฉันถ้าฉันขายเขา I see, well, come and pick them tomorrow, eh? ฉันเห็นพรุ่งนี้มารับพวกเขาใช่ไหม Alright, I'll drop by after the morning market. เอาล่ะจะแพ้หลังตลาดเช้า Once that business was done, we made our way home. Once that business was done, we made our way home. เมื่อเสร็จธุระแล้วเราก็เดินทางกลับบ้าน 224, The Invincible Trio. Translated by บท Zong. ที่224ทั้ง3คน Edited ที่ by อยู่ยงคงกระ Gumiho. พัน
แปลโดยเซนแก้ไขโดย GUMIHO The moment we reached home, our bellies groaned in an oddly synchronized chorus. เมื่อเรากลับถึงบ้านท้องของเราก็ส่งเสียงร้องประสานกันอย่างประหลาด I, too, was hungry and tired. ฉันก็หิวและเหนื่อยเหมือนกัน So dinner was the breaded fried food medley I had made that afternoon. อาหารเย็นจึงเป็นอาหารผสมชุบเกล็ดขนมปังทอดที่ฉันทำในบ่ายวันนั้น Naturally, it was served with plenty of homemade tartar sauce. โดยปกติจะเสิร์ฟพร้อมซอสทาทาโฮมเมดมากมาย Bomo. It's delicious. บูม This เบอ one ร์ here is especially delicious. มันอร่อย Fair threw a whole bee furai to the air with his wind magic and catching it with his mouth. อันนี้ของที่นี่อร่อยเป็นพิเศษฟาดฟันไปทั่วทั้งล็อบบี้ฟาดฟันด้วยเวทแห่งลมแล้วจับมันด้วยปาก I love this white stuff, it makes these fried stuff even more delish. Yum. ฉันรักสิ่งที่ขาวนี้มันทำให้ของทอดเหล่านี้อร่อยยิ่งขึ้นยำ Dora-chan's lips were white with tartar sauce. ริมฝีปากของดอกเหลอแฉงเป็นสีขาวด้วยซอสทาทา So, yummy Sway could eat this again and again and again all day. Ah, our Sway is a big fan of the incredible furai. หนังกลับที่อร่อยสามารถกินซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ทั้งวันย้อยของเราเป็นแฟนตัวยงของ FURAI ที่น่าทึ่ง Right, instead of just watching them eat, I should have some too. คว้าแท่นที่จะเห็นพวกเขากินฉันก็ควรกินบ้างเหมือนกัน I made myself a furai set with rice and instant miso soup. ฉันทำชุดข้าว 2-3 ชุดพร้อมข้าวและซุปมิโซะสำเร็จรูป Ho ho, let's go with the mega size aji furai set today. โอ้วันนี้จัดชุด AUGGIEFURUTE ไซส์เมก Naturally, we want lots of tartar sauce with it. โดยธรรมชาติแล้วเราต้องการซอสทาทาจำนวนมากด้วย Crunch. Oof. กระทือ Crispy on the outside and soft on the inside. กรอบนอกนุ่มใน The oily sensation in my mouth was refreshed by the tartar sauce. ความรู้สึกมันในปากของฉันถูกทำให้สดชื่นด้วยซอสทาทา Speaking of sauces, should I try eating the fried fish with Worcestershire sauce? พูดถึงซอสฉันควรจะลองกินปลาทอดกับซอสวูสเตอร์ชีร์ไหม While tartar sauce is the undisputed king of sauces for fried seafood, it feels nice to try it with something different sometimes. แม้ว่าทาทาซอสจะเป็นราชาแห่งซอสสำหรับอาหารทะเลตอดอย่างไม่ต้องสงสัยแต่บางครั้งก็รู้สึกดีที่จะลองกับบางอย่างที่แตกต่างออกไป So, I withdrew a bottle of Worcestershire sauce from my item box and pour a small dollop onto the fish. ฉันจึงหยิบซอสวูสเตอร์ชีร์1 ขวดสำหรับกล่องไอทมของฉันและเทตุ๊กตาชิ้นเล็กๆลงบนปลา Crunch. Yes, this one is delicious too. อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ Nu, what's that brown thing? หมายสีน้ำตาลนั่นอะไรนะ Fur's nose was suddenly just right next to my ear. เพราะจู่ๆจมูกของเขาก็เฉียดหูฉันไป Luckily, I was pretty used to it. โชคดีที่ฉันค่อนข้างคุ้นเคยกับมัน This is called Worcestershire sauce. สิ่งนี้เรียกว่าซอสวูสเตอร์ชีร์ It's pretty delicious with fried food, but if I had to choose I'd go with tartar sauce, of ของทอดก็อร่อยใช้ได้แต่ถ้าต้องเลือกขอทาทาคาซอสของ course. Still, it's nice to have แน่นอน something different for a change. You want some, fair. ยังดีที่มีบางอย่างที่แตกต่างกันสำหรับการเปลี่ยนแปลง คุณต้องการความยุติธรรมไหม
I'll have some. Put that on my พอ seconds. จะมีบ้างใส่วินาทีของฉัน Ahaha, of course, Fair has already eaten everything. ฮ่าแน่นอนว่ามีอยู่แล้วกินทุกอย่าง I put Fair's furai set together and splash on the Worcestershire sauce. ฉันใส่ข้าว2-3 ชุดแรกเข้าด้วยกันแล้วสาดซอสมูสเตอร์ชีส Moo, this sauce is not bad. หมูซอสนี้ก็ไม่เลว I believe it goes especially well with the fried fish and shellfish. ฉันเชื่อว่าเข้ากันได้ดีเป็นพิเศษกับปลาและหอยทอด Oh ho. Looks like Fair has developed a rather yeah. discerning palate. ดูเหมือนว่าแต่ได้พัฒนาเพดานปากที่ค่อนข้างฉลาด No way. That's unfair. ไม่มีทาง I want some of that brown thing นั่น too. ไม่ยุติธรรม ฉันอยากได้ของสีน้ำตาลนั่นด้วย Sway wants to eat that too. สเวย์ต้องการที่จะกินมากเกินไป Yes, since you all want it, I'll serve it to you. ใช่ในเมื่อพวกคุณต้องการมันฉันจะเสิร์ฟมันให้คุณเอง Oh, this is awesome. Oh, but the white one is awesome too. Dora-chan seems to have some difficulty deciding which one he likes best. ดูเหมือนว่าโดราชันจะมีปัญหาในการตัดสินใจว่าชอบอะไรมากที่สุด This is yummy, but Sway thinks the white one is yummier. มันอร่อยแต่สเวย์คิดว่าสีขาวคือยามีAs expected of Sway to be in the tartar sauce group with me. อย่างที่คาดไว้ว่าสเวย์จะอยู่ในซอสทาทารวมกลุ่มกับฉัน Since they all skipped lunch, everyone ate pretty heartily. เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ทานมื้อเที่ยงทุกคนจึงกินอย่างหรือไม่ไตกุดองเด็กอร่อย However, it caused me a bit of a problem since they kept asking for either the brown one or the white one to put on their furai set. อย่างไรก็ตามมันทำให้ฉันมีปัญหานิดหน่อยเพราะพวกเขาถามหาสีน้ำตาลหรือสีขาวเพื่อใส่ชุดฟูไร Fair wanted only certain things covered in white or brown sauce really gave me a headache. แต่ต้องการเฉพาะบางอย่างที่เคลือบด้วยซอสสีขาวหรือสีน้ำตาลทำให้ฉันปวดหัวจริง Finally, everyone slowed down after a while and I could eat my own dinner. ๆในที่สุดทุกคนก็ช้าลงหลังจากนั้นไม่นานและฉันก็กินอาหารเย็นของตัวเองได้ We had a brief rest with some cold tea and cola after that furai feast. เราพักสักครู่ด้วยชาและโคลาหลังจากงานเลี้ยง FURI นั้น Only, the large amount of breaded fried food I made during the day went down by quite a bit. เฉพาะอาหารชุบแป้งทอดจำนวนมากที่ฉันทำระหว่างวันก็ลดลงไปไม่น้อย I guess I have to prepare some more for the next trip. สงสัยทริปหน้าต้องเตรียมตัวมากกว่านี้ After a sip of cold tea, I asked, หลังจากจิบชาเย็นฉันถาม So, how did you guys take down the red dragon? แล้วพวกคุณกำจัดเรดแรกเกินได้อย่างไร At first, we were just out there hunting normally, but then. Fair began. ตอนแรกเราก็ออกไปล่าสัตว์ตามปกติแต่แล้วงาน Then ได้ I เริ่ม felt ขึ้ the น presence of a powerful monster. จากนั้นฉันก็รู้สึกถึงการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดที่ทร So, งพลัง we decided to take a look. ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะดู When we saw that it was a red dragon, we just have to take it down. เมื่อเราเห็นว่ามันเป็นมังกรแดงเราก็ต้องเอามันลงมา What do you mean by have to? คุณหมายถึงอะไรโดยต้อง Dora-chan was nodding seriously on the side. ดอเด็กอ่างราชานกำลังพอยักหน้าอย่างจริงจังอยู่ข้าง Red dragons consider themselves above other dragons. ๆมังกรแดงถือว่าตนอยู่เหนือมังกรอื่น Humph. I've hated those arrogant show-offs for a long time now. ๆฉันเกลียดพวกอวดดีมานานแล้ว However, not even we could hunt a large flying creature like a red dragon on our own, admitted Fair.
โอเมื่ออย่างไรก็ตามแม้แต่เราไม่สามารถล่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่บินได้เช่นมังกรแดงได้ด้วยตัวของเราเองแต่ยอมรับ Therefore we work together to take down that pompous red lizard. ดังนั้นเราจึงทำงานร่วมกันเพื่อกำจัดกิ้งก่าสีแดงที่ผึ่งผาย I, the only flyer, take the lead, of course. แน่นอนว่าฉันเป็นนักบินคนเดียวที่เป็นผู้นำ Dora-chan was very smug. That ดอเด็กอ้ออ่างราชาญฉลาดมาก เขาที่ big dragon couldn't stand to be insulted. มังกรตัวใหญ่นั้นทนไม่ได้ที่จะถูกดูถูก So I insulted him and lured him to where the two are hidden. ดูถูกและเหยียดหยามเขาและล่อให้เขาไปที่ซ่อนแดนทั้งสอง Sway pew pew the big lizard. สเวย์ยูกิ้งก่าตัวใหญ่ Yes, and you did a good job putting holes in the wings to make him fall, fair. ใช่และคุณทำได้ดีมากในการเจาะปีกเพื่อให้เขาตกลงมาก่อน Sounded like a proud teacher. Please don't teach lovely Sway these kinds of things. โปรดอย่าสอนสเวย์ที่น่ารักในสิ่งเหล่านี้ Dora-chan was so excited that his wings were quivering, except โดราชานตื่นเต้นจนปีกสั่นยกเว้น dragons don't just fly with their wings, so he's still airborne. ยกเว้นมังกรไม่เพียงแค่บินด้วยปีกดังนั้นมันจึงยังคงลอยอยู่ในอากาศ But without wings to steer or control speed and balance, that fool is basically a pie in the sky. แต่ไม่มีปีกที่จะบังคับทิศทางหรือควบคุมความเร็วและการส่งตัวคนโง่คนนั้นก็คือพายกท้องฟ้า A dragon with broken wings had to land soon. When he did, he's our prey. มังกรที่มีปีกหักจะต้องลงจอดในไม่ช้าเมื่อเขาทำสำเร็จเขาเป็นเหยื่อของเรา As soon as the snooty dude hit the ground, fair blast him with lightning magic, Dora-chan finished triumphantly. ทันทีที่ไอ้เจ้าสนุกตกลงพื้นก็ระเบิดเขาด้วยเวทสายฟ้าดอเด็กออ่างราชันก็คว้าชัยชนะได้สำเร็จ Ah, I see. So that's how this trio managed to kill a dragon. นั่นคือวิธีที่ทั้งสามคนนี้สามารถฆ่ามังกรได้ Dora-chan lured the poor thing, Sway broke his wings and Fair executed the finishing blow. ดอเรชันล่อให้สิ่งที่น่าสงสารแกว่งไปแกว่งมาหักปีกของเขาในแต่ดำเนินการเสร็จสิ้น Aren't these familiars of mine too invincible? คนที่คุ้นเคยของฉันเหล่านี้อยู่ยงคงกระพันเกิน Speaking ไป of ไม่ใช่ which หรือ พูดถึงเรื่องไหน That's right, if you happen to see a dragon next time, please leave it alone. ทุกตาองค์ถ้าคุณบังเอิญเห็นมังกรในครั้งต่อไปโปรดปล่อยมันไป Why? ทำไม I mean, leave it alone if it doesn't attack you, I tried to reason. Surely you can do that. ฉันมาถึงปล่อยมันไปเถอะถ้ามันไม่โจมตีคุณฉันพยายามให้เหตุผล แน่นอนคุณสามารถทำได้ New, but dragon meat is delicious. รู้แต่ว่าเนื้อมังกรอร่อย This is true, but you can hunt down dragons, but can you dismantle it? นี่เป็นเรื่องจริงแต่คุณสามารถตามล่ามังกรได้แต่ขอรื้อได้ไหม I hugged myself and said, you do realize who we have to ask to butcher a dragon, remember? ฉันแขวนคอตัวเองและพูดว่าคุณรู้ไหมว่าเราต้องขอให้ใครฆ่ามังกรจำได้ไหม There's only one guy, and that's the weird elf, Elan-san of Doran. มีผู้ชายเพียงคนเดียวและนั่นคือเอละประหลาดฉันมาถึงเอละเลนซานแห่งดอเด็กออ่างเรีย You really want to see that guy all the time? คุณอยากเจอผู้ชายคนนั้นตลอดเวลาจริง There were other reasons, of course, but I doubt my familiars would be too sympathetic about me having too much valuable materials from various dragon parts. ๆ แน่นอนว่ามีเหตุผลอื่น แต่ฉันสงสัยว่าคนคุ้นเคยของฉันคงจะเห็นใจฉันมากเกินไปที่มีวัตถุดิบล้ำค่าจากส่วนต่างๆ I already มาก had เกิน too ไป many things inside my item box that could never see the light of the day.
ฉันมีของอยู่ในกล่องไอเทมมากเกินไปจนไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างของวันได้ In other words, it's best not to hunt down any dragons from now on. กล่าวอีกในหนึ่งเป็นการดีที่สุดที่จะไม่ละหมาดก่อนจากนี้ไป Well, it's not like you guys run into dragons every other day. มันไม่ใช่ว่าพวกคุณจะเอามังกรวันเว้นวัน Also, I'm not asking you not to hunt any dragons. นอกจากนี้ฉันไม่ได้ขอให้คุณไม่ละมังกรใด Just don't go hunting for them. You can take them ๆ อย่า down ไป if they ล่าพวกมันเลย คุณสามารถนำพวกเขาลงได้หากพวกเขา attack first. พวกเขาโจมตีก่อน Humph, I guess we have to settle with that. ซึ่งฉันเดาว่าเราต้องตกลงกัน Fair was still clearly unhappy with this, but at least he still promised. ยังคงไม่พอใจอย่างชัดเจนกับเรื่องนี้ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังสัญญา Dora-chan, Sway, what about you too? ดอเด็กอ่างราชันสองเลยแล้วคุณ alright, alright. Okay. TS ล้อมเอาละตกลง Well, don't be so depressed. อย่าเพื่อนหดหูใจ Either way, we're going to Avering next. So we'll have plenty of ทั้งสอง monsters วิธี to เรา fight. จะไปสู่ขั้นตอนต่อไป ดังนั้นเราจะมีสัตว์ประหลาดมากมายให้ต่อสู้ New, that's right, the plan is to go to the dungeon after this seafood city. ใหม่ทุกตะองแผนคือไปดันเจี้ยนหลังเมืองอาหารทะเลแห่งนี้ That's true. บูนั่นเป็นเรื่องจริง Dungeon. So fun. คุกใต้ดิน สนุกมาก I wonder what kind of place Avering would be. ฉันสงสัยว่าสถานที่แบบไหนที่จะสวมใส่ Well, since I'm going to put in my best effort in the dungeons, might as well collect some information about the place first. เนื่องจากฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ในดันเจี้ยนฉันอาจจะรวบรวมข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับสถานที่ก่อน ISEKAI Chapter 225, The Last Stock Up. บทที่ 225 การเก็บของครั้งสุดท้าย Today, I'll be stocking up on more seafood. วันนี้จะตุนอาหารทะเลเพิ่ม This time, I have a system. คราวนี้ผมมีระบบ That's right, instead of just blindly going to the morning market and buying up whatever caught my eye, I have a list. ทุกตาองแทนที่จะสุ่ม4สุ่ม5ไปตลาดเช้าและซื้ออะไรก็ตามที่สะดุดตาฉันมีรายการ I plan to buy more of the standard favorites, of course. ฉันวางแผนที่จะซื้อรายการโปรดมาตรฐานเพิ่มเติมแน่นอน Such as the vermilion shrimps, bronze king crabs, sabin fish, big hard clams, small hard clams and yellow scallops. ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแดงแมงดาทะเลสำริดปลาสบันงาหอยตลับใหญ่หอยตลับเล็กหอยเชลล์เหลือง We all like them, so it would be a good idea to stock up. เราทุกคนชอบพวกมัน ดังนั้นจึงเป็นความคิดที่ดีที่จะตุนไว้ The tyrant fish might be the face of this city, being Verolian speciality catch, but I believe the true speciality of this city is their shellfish. ปลาทะเลอาจเป็นหน้าตาของเมืองนี้ในฐานะปลาจับพิเศษของ BARIAN แต่ฉันเชื่อว่าความพิเศษที่แท้จริงของเมืองนี้คือหอยของพวกมัน Any and all types of shellfish here are delicious. หอยทุกชนิดที่นี่อร่อย The huge oyster-like cocky, which I had already stocked up earlier, was one of my top favorites. หอยนางรมตัวโตอย่างคอกีที่ฉันตุนไว้ก่อนหน้านี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันชอบที่สุด In the meantime, I also found a couple of stalls selling Daiko. ในระหว่างนี้ฉันยังพบแผงขายเรโค 2-3 แผง These were boiled octopus. เหล่านี้เป็นปลาหมึกต้ม Their bright red tentacles curled neatly towards their heads with white suckers pointing outwards. หนวดสีแดงสดของพวกมันม้วนงอเข้าหาหัวอย่างเรียบร้อยโดยมีหนอสีขาวชี้ออกไปด้านนอก
I suppose since people here are wary of the kraken, things like octopi would not be popular either. ฉันคิดว่าเนื่องจากคนที่นี่ระวังคราเคนปลาหมึกยักษ์ย้ายก็คงไม่เป็นที่นิยมเช่นกัน When I spoke to the stall uncle about it, he told me that he had only started eating these creatures recently. เมื่อฉันคุยกับลุงแผงขายเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกฉันว่าเขาเพิ่งเริ่มกินสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เมื่อไม่นานมานี้ Apparently, prejudice against tentacled seafood was prevalent only among locals. เห็นได้ชัดว่าขอติดต่ออาหารทะเลที่มีหนวดมีแพร่หลายในหมู่คนท้องถิ่นเท่านั้น However, this was gradually easing when more and more people from outside the city moved in and began eating these deko. อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ค่อยๆคลี่คลายลงเมื่อมีผู้คนจากนอกเมืองเข้ามาและเริ่มรับประทานอาหารเดโคเหล่านี้มากขึ้นเรื่อย Give it a try, it's pretty good, said the uncle. ๆลองดูสิดีมากลุงพูด Old sir, I know about the deliciousness of octopi already. After all, I ท่า am นเชื่อเท่าข้ารู้ Japanese. ถึงความอร่อยของปลาหมึกแล้ว ท้ายที่สุดฉันเป็นคนญี่ปุ่น Since they have already boiled the octopus, all I had to do was cut and cook it later. เนื่องจากพวกเขาต้มปลาหมึกไปแล้วฉันเลยต้องทำแค่หั่นแล้วปรุงทีหลัง Bought up loads without hesitation. ซื้อโหลดโดยไม่ลังเล This was going to be our last day at the marketplace, so I bought more stuff than usual. นี่จะเป็นวันสุดท้ายของเราที่ตลาดฉันเลยซื้อของมากกว่าปกติ However, since our consumption rate is extremely high, I estimate that my stock would probably only last us for 3 months if we only have seafood once a week. อย่างไรก็ตามเนื่องจากอัตราการบริโภคของเราสูงมาก ฉันประเมินว่าสต็อกของฉันน่าจะอยู่ได้เพียงแค่3 เดือนหากเราทานอาหารทะเลเพียงสัปดาห์ละครั้ง After getting what I wanted from the market, we headed over to the food stalls for our breakfast. หลังจากได้สิ่งที่ต้องการจากตลาดแล้วเราก็ไปทานอาหารเช้ากันที่แผงขายอาหาร After I emphasized how today would be our last day here, fair, Dorichan and Sway went all out. หลังจากที่ฉันย้ำว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเราที่นี่อย่างไรแต่ดอเด็กออ่างราชันและสอเวก็ออกไปทั้งหมด Naturally, I ate and ate as much as I could too. โดยธรรมชาติแล้วฉันกินและกินมากเท่าที่จะทำได้ Once we're full, it was time to head over to the Adventurers Guild. เมื่อเราอิ่มแล้วก็ได้เวลาไปที่สมาคมนักผจญภัย Ah, the walk from the marketplace to the guild is good for digestion. การเดินจากตลาดไปยังกีฬานั้นดีสำหรับการย่อยอาหารหรือไม่ When I got to the guild, the staff informed me that Mark San had gone out for some reason. เมื่อฉันไปถึงกีนั่นเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามาร์คซานออกไปด้วยเหตุผลบางอย่าง However, I could still go directly to the warehouse to speak with the dismantling team about collecting my meat. อย่างไรก็ตามฉันยังสามารถไปที่โกดังได้โดยตรงเพื่อพูดคุยกับทีมหรือเกี่ยวกับการเก็บเนื้อของฉัน I received meat from the cockatrice, rock bird, giant horned rabbit and golden back bull as well as 41 gold coins from the materials sold. ฉันได้รับเนื้อจาก Cockatrice ROCKBIRD Giant Horned Rabbit และ Golden BACK Bull รวมถึง41 เหรียญทองจากวัตถุดิบที่ขาย Unfortunately, we did not find any magic stones in any of the monsters. น่าเสียดายที่เราไม่พบหินวิเศษในมอนสเตอร์ตัวใดเลยแต่ The person in charge said apologetically. ผู้รับผิดชอบกล่าวขอโทษ I waved my hand, no, I think it's a fair price. ฉันโบกมือไม่ฉันคิดว่ามันเป็นราคาที่ยุติธรรม Thank you very much for the skilled dismantling.
You have my ขอ thanks. บคุณมากสำหรับการรื้อที่มีความชำนาญคุณมีความขอบคุณของฉัน We left the guild after that. The day after หลัง tomorrow จาก we'll นั้นเรา begin ก็ our ออก trip จาก to กีฬา Avering and I still need to stock up on more cooked food. มะรืนนี้เราจะเริ่มทริปกันทุกคนแล้วฉันยังต้องตุนเสบียงอาหารปรุงสุกอีก As soon as we got home, Fair and the rest rolled over to their backs and snoozed in the living room. ทันทีที่เรากลับถึงบ้านแต่และคนอื่นๆก็เอนหลังและมีปรับในห้องนั่งเล่น Since they ate so much food at the market they don't need lunch anymore. เนื่องจากพวกเขากินอาหารมากมายที่ตลาดพวกเขาจึงไม่ต้องการอาหารกลางวันอีกต่อไป This saves me a lot of time since I don't have to prepare lunch for them. ช่วยประหยัดเวลาได้มากเพราะไม่ต้องเตรียมอาหารกลางวัน Alright, ให้พวก what เขา should I make? เอาล่ะฉันควรทำอย่างไร First, let's replenish the furai that had been eaten up yesterday. ก่อนอื่นมาเติมความเดือดดาลที่กินเข้าไปเมื่อวานกันก่อน Let's fry up some vermilion shrimp, yellow scallops and various other shellfish. มาทอดกุ้งแดงหอยเชลล์เหลืองและหอยอื่นๆกันเถิด Also, since I'll be frying things anyway let's make some tempura too so that I can make myself a tempura rice bowl. อีกอย่างในเมื่อฉันจะทอดของอยู่แล้วมาทำเทมปุระด้วยจะได้ทำชามข้าวชั่วคราวให้ตัวเอง When it comes to tempura, the standards are shrimp, squid and sea bream. So I got เมื่อพูดถึงเทมปุระมาตรฐานคือกุ้งปลาหมึกและซีบริงดังนั้นฉันจึงได้ When it comes to tempura, the standards are shrimp, squid and sea bream. เมื่อพูดถึงเทมปุระมาตรฐานคือกุ้งปลาหมึกและซีบริง So I got the vermilion shrimp, kraken and tatai out and ดังนั้นฉันจึงได้แข่ก่อกิ้งกุ้งแดงและทาไทยออกมาและ opened, net super, for tempura flour. เปิดเน็ตซูเปิดสำหรับดอกไม้เทมปุระ I have no idea what really went into a tempura flour to make it so white and crisp. ฉันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอารมณ์ของดอกไม้ถึงทำให้มันขาวและกรอบได้ขนาดนี้ So, I got the brand I've always used instead of trying to mix my own. ก็เลยได้ยี่ห้อที่ใช้มาตลอดแทนที่จะลองผสมเอง While I'm here, I might as well get some vegetables too. ระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่ฉันอาจจะได้ผักมาบ้างเหมือนกัน Let's see, the types of vegetables that are good for making tempura are eggplants, large onions, and peppers. มาดูกันว่าผักชนิดไหนที่เหมาะกับการทำเทมปุระได้แก่มะเขือม่วงหัวหอมใหญ่และพริกไทย Oh, let's make some tempura with asparagus, sweet potatoes, and mushrooms as well. เรามาทำเทมปุระกับหน่อไม้ฝรั่งมันหวานและเห็ดกันเถิด My take mushrooms are great as tempura and so are the shiitake mushrooms. เห็ดก็ยอดเยี่ยมพอๆกับเทมปุระและเห็ดชิตาเกะก็เช่นกัน Let's fry lots of vegetable tempura just because I like them, hee. ลองทอดเทมปุระผักเยอะๆเพราะฉันชอบมันฮิ While my hands were busy frying up things, my mind began to wonder. ในขณะที่มือของฉันยุ่งอยู่กับการทอดสิ่งต่างๆจิตใจของฉันก็เริ่มสงสัย I pondered over my purchase today, wondering what else I could make when I suddenly remembered the deco I bought today. ฉันครุ่นคิดเกี่ยวกับการซื้อของฉันในวันนี้สงสัยว่าจะทำอะไรได้อีกเมื่อจู่ๆก็นึกถึงเดโคที่ซื้อวันนี้ That's right, since I'm frying up stuff today let's go all out and make the favorite beer snack from the standard ISEKAI, ใช่แล้วเนื่องจากวันนี้ฉันกำลังทอดของอยู่มาทำขนมเบียร์แก้วโปรดจากอิเซคอยนอมาตรฐานกันเถิด Menu. Tako no carriage or fried Menu. octopus. ปลาหมึกทอดไม่ต้องขึ้นรส Personally, I do think it's kind of fiddly to make and some considered it too refined to be on an izakaya menu, but who cares? โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่ามันค่อนข้างงุ่มง่ามที่จะทำบางคนคิดว่ามันประณีต
เกินกว่าที่จะอยู่ในเมนูอิเซไคแต่ใครจะสนใจล่ะ I'm making it because it's delicious. ฉันทำเพราะมันอร่อย Since I have most of the ingredients already, let's make it right now. เนื่องจากฉันมีส่วนผสมส่วนใหญ่แล้วมาทำตอนนี้กันเถิด First, cut the boiled octopus into bite-sized pieces and marinate them in a brine made from sake, soy sauce, grated garlic and grated ginger. Both condiments came from a tube. ขั้นแรกให้หั่นปลาหมึกต้มเป็นชิ้นขนาดพอดีคำและหมักไว้ในน้ำเกลือจากซอสถั่วเหลืองสาเกกระเทียมขูดและขิงขูดเครื่องปรุงทั้งสองมาจากหลอด I placed the cut octopus along with the brine into a Ziploc bag and left it to soak for 30 minutes. ฉันใส่ปลาหมึกที่หั่นแล้วพร้อมกับน้ำเกลือลงในถุงซิปล็อกแล้วแช่ทิ้งไว้30 นาที While the octopus was soaking in the marinade, I took the opportunity to relax with a cup of coffee. ขณะที่ปลาหมึกกำลังแช่ในน้ำดงฉันถือโอกาสผ่อนคลายด้วยกาแฟสักแก้ว Ah, that really hit the spot. มันเข้าประเด็นจริง The 30 minutes passed very quickly and I got the octopus out of the Ziploc bag to prepare them for frying. ๆ30 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็วและฉันก็หยิบปลาหมึกออกจากถุงซิปล็อกเพื่อเตรียมทอด First, pat the excess brine off and then cover the marinated octopus with potato starch. ขั้นแรกให้ซับน้ำเกลือส่วนเกินออกแล้วปิดปลาหมึกที่หมักไว้ด้วยแป้งมันฝรั่ง Once that's done, all I have to do next is fry them. เมื่อเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือทอดมัน Alright, let's do a taste test. เอาล่ะมาทดสอบรสชาติกัน Of course, I must taste test my product. แน่นอนฉันต้องชิมทดสอบผลิตภัณฑ์ของฉัน Naturally, when taste testing beer snacks, one should have a beer at hand. Pop. โดยธรรมชาติแล้วเมื่อทดสอบรสชาติของว่างเบียร์เราควรมีเบียร์อยู่ในมือ Ah, just the sound is Chuchukra. enough to make me want to drink it, but first. Crunch. มีเพียงแค่เสียงเท่านั้นที่ทำให้ฉันอยากจะดื่มมันเสียแต่แรก กระทืบ That's it. That's the very ใค flavor ร I'm after. ใครแค่นั้นแหละ Oh, now a swig of beer. นั่นคือรสชาติที่ฉันตามหา โอ้ตอนนี้หวานเหมือนเบียร์ As expected, Gall. fried food and beer go really well together. อย่างที่คาดไว้อาหารทอดกับเบียร์เข้ากันได้ดีจริง It's about time I get started on dinner. ๆได้เวลาเริ่มทานอาหารเย็นแล้ว Since we had seafood earlier, everyone should be craving meat now. เนื่องจากก่อนหน้านี้เราทานอาหารทะเลตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากทานเนื้อกันแล้ว But, what should I make? แต่ฉันควรทำอย่างไร Guess I could try cooking the giant horned rabbit. เดาว่าฉันน่าจะลองทำกระต่ายมีเขายักย้าย However, I've never had rabbit before, I wonder what it tasted like. อย่างไรก็ตามฉันไม่เคยมีกระต่ายมาก่อนฉันสงสัยว่ามันรสชาติเป็นอย่างไร Strictly speaking, this giant horned rabbit is a monster, so it's probably different from the rabbits in my world. พูดตามตรงกระต่ายเขายักย้ายตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาด ดังนั้นมันจึงอาจแตกต่างจากกระต่ายในโลก Well, ของฉัน nothing to it. Let's just do a ก็ taste ไม่มี test อะไรไป first. I cut a piece มาลอง out, ชิมกันดู seasoned ก่อน with salt and pepper and just let it sizzle on the pan. ฉันตัดชิ้นส่วนออกปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยและปล่อยให้มันร้อน I กับ guess กระ it's ทะ similar to chicken. No, pork. คือฉันเดาว่ามันคล้ายกับไก่ ไม่มีหมู It has a mouthfeel that's somewhere between pork and chicken. มีความรู้สึกว่าอยู่ในปากระหว่างหมูกับไก่ There's no weird smell and the meat is tender, so I guess it's just a regular good cut of meat. ไม่มีกลิ่นแปลกก่อนในเนื้อนุ่มดังนั้นฉันคิดว่ามันเป็นแค่เนื้อชั้นดีทั่วไป I really had no idea what to do with it, but since oven roasting was easy, that's what I did. ฉันไม่รู้จริงๆว่าจะทำอย่างไร แต่เนื่องจากการย่างในเตาอบเย็นเรื่องง่ายฉันก็เลยทำแบบนั้น
That's right, I settled on making rabbit steaks. ถูกต้องฉันลงหลักปักฐานกับการเดิมพันกระต่ายสนุก After all, how often do you get rabbits so large that they could be turned into steaks? บ่อยแค่ไหนที่คุณเลี้ยงกระต่ายให้ตัวใหญ่จนสามารถกลายเป็นเนื้อสเต็กได้ Still, if it's anything like pork or chicken, it should cook quickly. ถึงกระนั้นถ้าเป็นหมูหรือไก่ก็ควรปรุงอย่างรวดเร็ว To maximize taste, I pricked the meat with a fork before putting on a herb salt rub and let it sit for about 10 minutes. เพื่อให้ได้รสชาติสูงสุดฉันใช้ส้อมจิ้มเนื้อก่อนทาเกลือสมุนไพรแล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณ10 นาที While that's marinating, I preheat the oven and got the baking tray ready. ในขณะที่หมักฉันเปิดเตาอบและเตรียมถาดอบให้พร้อม When the 10 minutes are up, I placed the steaks on the cooking sheet and drizzled a generous amount of olive oil over it. เมื่อครบ10 นาทีฉันวางสต๊อกลงบนถาดสำหรับทำอาหารและราดน้ำมันมะกอกปริมาณพอเหมาะ Once the oven door shut behind the steaks, there's nothing for me to do but hope for the best. เมื่อประตูเตาอบปิดลงฉันไม่มีอะไรจะทำนอกจากหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุด After staring at the oven door like an idiot for a moment, I decided that it's more productive to get the plates and things out while the whole kitchen was filled with the smell of roasting meat and herbs. หลังจากจ้องมองที่ประตูเตาอบเหมือนคนหนีเลี้ยวอยู่ครู่หนึ่งฉันตัดสินใจว่าการนำจานและของต่างๆออกมานั้นมีประโยชน์มากกว่าในขณะ The ที่ครอบค rabbit รัวอบอวล steaks should ไป be done ด้วยกลิ่น soon. ของเนื้ออย่างและสมุนไพร When I เดิมพันกระต่ายควรจะเสร็จเร็วๆนี้เมื่อฉัน poked my head into the living room, I saw that all 3 of my familiars were awake. โผล่หัวเข้าไปในห้องนั่งเล่นฉันเห็นว่าคนคุ้นเคยทั้ง3ของฉันตื่นแล้ว Food's almost ready, are you hungry? Bulmo. อาหารใกล้จะพร้อมแล้วคุณหิวไหม Food. TUNO ใช่ Food. I gave Ah. everyone a portion of the herb roasted giant Ah. horned rabbit steak. ฉันมอบสต๊อกกระต่ายเขายักย้ายอบสมุนไพรให้ทุกคน Bulmo. I really want to eat meat right now. บูมเมอร์อยากกินเนื้อมากตอนนี้ I know just what you mean. Meat. ฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร Ah well, in the end, Hoppa. everyone still preferred meat. ความมั่งคั่งของเราในท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็ยัง Let's ชอบเนื้ enjoy อสัต this ว์ roast giant horned rabbit on our second last night at Verolian. มาเพลิดเพลินกับกระต่ายเขายักย้ายย่างในคืนที่2ของเราที่ทิโรลีเอิน MESHI. ตาข่าย Chapter 226, All Kinds of Soups. บทที่226ซุปทุกชนิด Alright, let's get started on making more foods for our trip. เอาล่ะเรามาเริ่มทำอาหารเพิ่มเติมสำหรับทริปของเรากันดีกว่า Speaking of which, Fair and the rest have fallen asleep after a breakfast of bolognese dogs. เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แต่และคนอื่นๆก็พอพึ่งลิงไม้ไตกูออ่างระยักหลับไปหลังจากทานอาหารเช้ากับสุนัขพันธุ์เบอร์นี It is basically hot dog buns stuffed with meaty bolognese sauce. The tomato sauce had soaked into the buns and was just too delicious. โดยพื้นฐานแล้วมันคือขนมปังห่อทอทหารดอเด็กไม้ไตกูออ่างกอไก่สอดไส้ด้วยซอสโบโลเนสที่มีเนื้อซอสมะเขือเทศซึมเข้าไปในซาลาเปาและอร่อยมาก However, the best thing about bolognese dogs was that it's really easy to put together, and อย่างไรก็ตามสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับสุนัขโบโลเนสก็คือมันง่ายต่อการประกอบและ and speed was of the essence when Fair and the rest woke up complaining about their hungry stomachs. และความรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญเมื่อแต่และคนอื่นๆตื่นขึ้นมาบ่นว่าท้องหิว So, I stuffed their mouths with some yummy, easy-to-make bolognese dogs. ฉันเลยยัดปากพวกเขาด้วยโบโลเนสด็อกแสนอร่อยและทำง่าย Right now,
I'm facing the battlefield that is the kitchen again. ตอนนี้ฉันกำลังเผชิญกับสนามรบที่เป็นครัวอีกครั้ง Today will be the last day I have a fully equipped kitchen to myself, so the plan is to make soups. วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายฉันมีครัวที่มีอุปกรณ์ครบครันสำหรับตัวเองดังนั้นแผนคือทำซุป All kinds of soups. ซุปทุกชนิด After trying the clam soup at the morning market, I found myself missing proper soups from my previous life. หลังจากลองชิมซุปหอยที่ตลาดเช้าฉันพบว่าตัวเองพลาดซุปที่เหมาะสมจากชาติที่แล้ว That's right, let's make pork miso soups, beef stew, and clam chowders. ถูกต้องแล้วมาทำซุปโอมิโซะหมูสตูเนื้อและซุปหอยกันเถิด Since I have all these mini clams, they would make great clam chowders since I've already taken the time to remove sand from them. เนื่องจากฉันมีหอยขนาดเล็กเหล่านี้พวกเขาคงจะทำซุปหอยชั้นดีเพราะฉันได้ใช้เวลาไป Of กับ course, การเอาทรายอ making อกจากพว chowder กมันแล้ว required more than just clams, so แน่นอนว่าการทำซุปเค้นนั้นต้องการมากกว่าแค่หอย net super, here we go. เจอซุปเปอร์แล้วไปกันเลย Potatoes, carrots, onions, radish, burdock, and konjac. มันฝรั่งแคระทอหัวหอมหัวไชเท้าย่าเจ้าชู้และบุก I also bought a can of demi-glace sauce as well as red wine, white wine, butter, bacon and milk. ฉันยังซื้อซอสเดมิกลาส1 กระป๋องรวมทั้งไวน์แดงไวน์ขาวเนยเบคอนและนมด้วย Since the vegetables could be used for other dishes, I bought loads. เนื่องจากผักสามารถใช้ทำอาหารอื่นๆได้ฉันจึงซื้อมามากมาย I have already bought most of the seasoning when making bolognese sauce, so there's no need to buy more. ฉันซื้อเครื่องปรุงรสส่วนใหญ่แล้วตอนทำซอสโบโลเนสดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่ม Well, if I find myself missing any ingredients, I can just open up, net super, so no big deal. ถ้าฉันพบว่าตัวเองขาดส่วนผสมอะไรไปฉันก็แค่เปิดเน็ตซูเกอร์ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร Yosh, let's get started. Chop, อยากมา chop, เริ่มกันเลย chop. Sizzle, Sup, sup, sup. sizzle, sizzle. Food Cha, cha, dash, cha, cha. the prep work for the soups are all done, now all I have to do is let them simmer. ฟูดแดชการเตรียมซุปเสเรเรียบร้อยแล้วตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องทำคือปล่อยให้มันเดือดปุดฮู I should probably raise the temperature for the beef stew a bit, now. ตอนนี้ฉันน่าจะเพิ่มอุณหภูมิซอตูเนื้อสักหน่อย Technically, I guess beef stew isn't soup, but a stew. Ma, I guess ใน that's ทางเทค alright. นิคแล้วฉันเดาว่าสตูเนื้อไม่ใช่ซุปแต่เป็นสตูแม่ว่าไม่เป็นไร While the two pots were simmering away, I should make the clam chowder. ในขณะที่ทั้งสองส่วนกำลังเดือดปูดาฉันควรทำซุปหอย I have pork soup and beef stew for the meat category, and clam chowder under seafood. I wonder, should I make ฉันมี another ซุปหมู seafood dish? และสตูเนื้อสำหรับหนวดเนื้อและซุปหอยลายใต้ซีฟู้ดสงสัยต้องทำอาหารทะเลอีกสักจานมั้ง Well, there's still plenty of time, so let's do it. ยังมีเวลาอีกมากมาทำกันเถิด Let's see, when it comes to seafood soups, what should I make? มาดูกันค่ะว่าทำต้มยำทะเลต้องทำอย่างไรบ้าง Oh, how about some tomato fish soup with some of those excellent white fish? Yes, excellent โอ้แล้ว idea. ซุปปลามะเขือเทศกับปลาเนื้อขาวที่ยอดเยี่ยมล่ะใช้ความคิดที่ยอดเยี่ยม But first, let's get started with the clam chowder since that takes up a lot more time. แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ซุปหอยลายกันก่อนเนื่องจากต้องใช้เวลามาก Clam chowder in a brown plate. ซุปหอยลายในจานสีน้ำตาล The main ingredients are shellfish, broth, butter, potatoes, and onions. ส่วนประกอบหลักได้แก่หอยน้ำซุปเนยมันฝรั่งและหัวหอม New England soup, also known as Boston clam chowder.
ซุปนิวอิงแลนด์หรือที่เรียกว่าซุปหอยลายกอัสตัน On a dark gray background. Side view. บนพื้นหลังสีเทาเข้ม Copy space. มุมมองด้านข้าง คัดลอกพื้นที่ First, dice up some carrots, potatoes, and onions. ขั้นแรกหั่นแครอทมันฝรั่งและหัวหอมเป็นลูกเต๋า Cut the bacon into 1 centimeter squares. ตัดเบคอนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส1 เซนติเมตร I cut up a lot more carrots and potatoes than is needed since some of it would be used to make the tomato fish soup later. ฉันหั่นแครอทและมันฝรั่งมากเกินความจำเป็นเนื่องจากบางส่วนจะใช้ทำซุปปลามะเขือเทศในภายหลัง Now to handle the clams. ตอนนี้จัดการกับหอย I could just dump them into the broth, but since the clams were so fresh and delicious, I decided to make the effort to add another step. ฉันสามารถทิ้งมันลงในน้ำซุปได้แต่เนื่องจากหอยนั้นสดและอร่อยฉันจึงตัดสินใจเพิ่มความพยายามไปอีกขั้น In my largest frying pan, I scattered the mini clams in them and poured white wine until it just barely covered the clams. ในกระทะที่ใหญ่ที่สุดของฉันกระจายหอยลายจิ๋วในนั้นและเทไวน์ขาวลงไปจนท่วมหอย Then, I covered the pan and steamed the mini clams until they popped open. จากนั้นฉันก็ปิดฝาหม้อและนึ่งหอยลายจิ๋วจนเปิดออก Once the clams opened up, I removed the meat from the shells and put them aside. เมื่อหอยเปิดออกฉันก็แค่เนื้อออกจากเปลือกหอยและวางไว้ข้าง I also collected the wine and clam liquid. ๆ ฉันยังเก็บไวน์และของเหลวจากหอย This umami-packed clam and wine liquid would be gorgeous when stirred into the chowder later. This umami-packed clam and wine liquid would be gorgeous when stirred into the chowder later. หอยลายบรรจุอูมามิและของเหลวไวน์นี้จะสวยงามมากเมื่อนำไปผัดในซุปในภายหลัง Later. I cleaned the pan and put it back on the fire. ฉันทำความสะอาดกระทะแล้วใส่กลับเข้าไปในกองไฟ It's time to cook the other ingredients. ได้เวลาปรุงส่วนผอพึ่งสอเสือมาอื่น แล้ว First, I melted a cube of butter and quickly toasted the bacon over medium heat until the edges browned a little. ก่อนอื่นฉันละลายเนยก้อนหนึ่งและรีบปิ้งเบคอนด้วยไฟปานกลางจนขอบเกณฑ์สีน้ำตาลเล็กน้อย Then, I added the potatoes, carrots and onions and stir-fry everything until the onions become translucent. จากนั้นฉันก็ใส่มันฝรั่งแคระออ่างทอทหารและหัวหอมลงไปแล้วผัดทุกอย่างจนหัวหอมโปร่งแสง Time to whisk in the flour. เวลาจะตีแป้ง I lowered the fire under the pan and got ready. ฉันลดไฟใต้กระทะและเตรียมพร้อม Once the flour is in, I quickly whisked everything together, doing my best to avoid lumps. เมื่อใส่ดอกไม้แล้วฉันรีบคนทุกอย่างให้เข้ากันพยายามอย่าให้จับตัวเป็นก้อน Once the flour has been stirred in, I added water, a cube of consommé broth stock, and adjusted the flavor with salt and pepper. เมื่อคนดอกไม้เข้ากันแล้วฉันเติมน้ำสต๊อกน้ำซุปเข้มข้น1 ก้อนและปรับรสชาติด้วยเกลือและพริกไทย Once the vegetables are tender, I stirred in the white wine and clam juice I had collected earlier. เมื่อผักเริ่มนุ่มแล้วฉันก็หยุ่นแช่ไวน์ขาวและน้ำหอยที่ฉันเก็บมาก่อนหน้านี้ Finally, when the flavor is right, I threw in the cooked clams as well as a cup of milk to give the chowder its signature white and creamy appearance. สุดท้ายเมื่อได้รสชาติที่ถูกต้องแล้วฉันก็ใส่หอยที่ปรุงสุกแล้วลงไปพร้อมกับนม1 แก้วเพื่อให้ซุปมีลักษณะ it สี looks good. ขาวและครีมอันเป็น Let's เอ have ก a ลักษณ์ taste. บูมันดูดี มาชิมกัน The natural sweetness of the vegetables and the umami from the bacon and mini clams gave this dish a rich and mellow taste that was simply irresistible. ความหวานตามธรรมชาติ
ของผักและอูมามิจากเบคอนและหอยลายทำให้จานนี้มีรสชาติที่เข้มข้นและกลมกล่อมจนยากจะต้านทาน I patted myself on the back. Good job, ฉันตบหลัง me. ตัวเองทำได้ดีมากฉัน I wanted to make the tomato fish soup next, but time must have run away from me because Fair, Sway, and Dorichan suddenly came trooping into the kitchen demanding lunch. ต่อไปฉันอยากทำซุปปลามะเขือเทศแต่เวลาต้องพรากจากฉันไปเพราะจู่ๆแฟร์สเวลและดอเลอร์ฉันก็บุกเข้ามาในครัวและเรียกร้องอาหารกลางวัน Ah, well, who am I to deny my precious familiars? ฉันจะเป็นใครปฏิเสธเพื่อนรักของฉัน Anyway, today's lunch is tempura don. อย่างไรก็ตามมื้อกลางวันของวันนี้เป็นเพียงรุ่งเช้าชั่วคราว Tempura by itself isn't very filling, but by patting it with rice, it soon became a whole meal by itself. เทมเปอร์โดยตัวมันเองนั้นไม่อิ่มเท่าไหร่แต่ด้วยการหุงข้าวไม่นานมันก็กลายเป็นอาหารทั้งหมดด้วยตัวมันเอง Not to mention, fried food could be kind of greasy after a while, so eating tempura with rice is definitely a good idea. ไม่ต้องพูดถึงอาหารทอดอัดเลี่ยนได้หลังจากผ่านไประยะหนึ่งดังนั้นการรับประทานเทมปุระกับข้าวจึงเป็นความคิดที่ดีอย่างแน่นอน Tempura don is pretty easy to assemble. ทำชั่วคราวค่อนข้างง่ายในการประกอบ All I have to do is scoop out the rice base, arrange สิ่งที่ฉันต้องทำคือตักฐานข้าวสีส้มออกมา various tempura on top and drizzle a sauce made with soy sauce, granulated dashi, and sugar. เรียงเทมเรระต่างๆไว้ด้านบนแล้วราดซอสที่ทำจากโชยุดาชิแบบเม็ดและน้ำตาล I'm pleased to report that it's very well received. ฉันยินดีที่จะรายงานว่าได้รับการตอบรับดีมาก Tempura. After lunch, I continued cooking. หลังอาหารกลางวันฉันทำอาหารต่อ I decided to use tyrant fish for the tomato fish soup. ฉันตัดสินใจใช้ปลาถอนราชาสำหรับซุปปลามะเขือเทศ Though it did not look like it, this fish is actually quite light and delicious. แม้ว่าจะดูไม่เหมือนแต่จริงๆแล้วปลาชนิดนี้ค่อนข้างเบาและอร่อย Kind of similar to cod, so it's perfect for making tomato fish soup. คล้ายกับคอดังนั้นจึงเหมาะสำหรับทำซุปปลามะเขือเทศ For the tomato fish soup, I'm going to need some fresh garlic and canned tomatoes. สำหรับซุปปลามะเขือเทศฉันต้องการกระเทียมสดและมะเขือเทศกระป๋อง Ah, I found that I have used up all my canned tomatoes for the bolognese, so let's get more from net super. ฉันพบว่าฉันใช้มะเขือเทศกระป๋องสำหรับโบโลเนสหมดแล้วมารับเพิ่มเติมจากเม็ดซูเปอร์กันดีกว่า Let's get some more fresh garlic too. มารับกระเทียมสดเพิ่มด้วย To make the tomato fish soup, first, chop the garlic and stir-fry it in a large frying pan with some olive oil. ในการทำซุปปลามะเขือเทศก่อนอื่นให้สับกระเทียมแล้วผัดในกระทะขนาดใหญ่กับน้ำมันมะกอก Stir-fry it until fragrant but not brown. Next, ผัดให้หอมแต่อย่าให้เป็นสีน้ำตาล ต่อไป throw in the onions, potatoes and carrots I had cut earlier when making clam chowder. โยนหัวหอมมันฝรั่งและแครอทที่ฉันหั่นไว้ตอนทำซุปหอยลายลงไป Once the onions became translucent, I dumped a whole can of whole, peeled tomatoes in, crushing them slightly with the back of my spoon. เมื่อหัวหอมกลายเป็นสีโปร่งแสงฉันเทมะเขือเทศที่ปอกเปลือกแล้วทั้งกระป๋องลงไปแล้วใช้หลังช้อนบดให้ละเอียดเล็กน้อย Next, I dissolved some consommé cubes in warm water and pour that in. ต่อไปฉันละลายคอนสอมก้อนในน้ำอุ่นแล้วเทลงไป Once the vegetables began to bubble, I lowered the fire and let the ingredients simmer. เมื่อผักเริ่มมีฟองฉันก็ลดไฟลงและปล่อยให้ส่วนผสม While เดือ the ด soup was simmering,
I sliced the tyrant fish into bite-sized pieces and set them aside. ในขณะที่ซุปกำลังเดือดปูดาฉันหั่นปลาไทยเรนเป็นชิ้นพอดีคลัวพักไว้ When the vegetables are tender, it was time to stir in the fish slices. เมื่อผักสุกได้ที่ก็ถึงเวลาผัดชิ้นปลา The final taste of the soups could be adjusted with salt and pepper. รสชาติสุดท้ายของซุปสามารถปรับได้ด้วยเกลือและพริกไทย The tomatoes really complemented the taste of the white fish. มะเขือเทศเข้ากับรสชาติของปลาเนื้อขาวจริง The refreshing sweetness of the vegetables is really great too. ๆ ความหวานสดชื่นของผักก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน When I checked the time, I found that I still have some time till dinner, so let's make more things. เมื่อฉันตรวจสอบเวลาฉันพบว่าฉันยังมีเวลาเหลืออยู่จนถึงมื้อค่ำเรามาสร้างสิ่งต่างกันดีกว่า I've already made beef stew, so this time, let's make some stewed pork. ฉันทำสตูเนื้อมาแล้วคราวนี้มาทำสตูหมูกัน That's right, something like pork kakuni with soft boiled eggs. ใช่แล้วบางอย่างเช่นหมูคาคุนิกับไข่ลวก Pork kakuni is really easy to make if you don't care about the appearance of the meat or the clearness of the broth. หมูคาคุนินั้นทำง่ายมากหากคุณไม่สนใจเรื่องรูปลักษณ์ของเนื้อหรือความใสของน้ำซุป I only care about the taste, and I really don't think Fair and the rest would care if their pork kakuni is perfectly square or not. ฉันสนใจแค่รสชาติเท่านั้นและฉันคิดว่าไม่ยุติธรรมจริงๆส่วนที่เหลือจะสนใจว่าหมูคาคุนิของพวกเขาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ To make pork kakuni, or any kind of pork stew, first, sear the pork in the pan with some salad oil to brown the pork. ในการทำคาคุนิหมูหรือสตูหมูทุกชนิดก่อนอื่นให้นำหมูไปจี่ในกระทะด้วยน้ำมันสลัดเพื่อให้หมูมีสีน้ำตาล Then, remove the pork and throw the excess oil out and stir-fry some sliced onions until translucent. จากนั้นนำหมูออกและเทน้ำมันส่วนเกินออกแล้วผัดหัวหอมหั่นบางๆจนโปร่งแสง Once the onions are translucent, pour in the divine combination of soy sauce, mirin, sugar and sake to make the base sauce for the stew. เมื่อหัวหอมโปร่งแสงแล้วให้เทส่วนผสมของซอสถั่วเหลืองมิรินน้ำตาลและสาเกลงไปเพื่อทำเป็นซอสพื้นฐานสำหรับสตู Once the mixture began to bubble, place the pork pieces back in and let it sit and simmer for a couple of hours. เมื่อส่วนผสมเริ่มเป็นฟองให้ใส่ชิ้นหมูกลับเข้าไปและปล่อยให้มันเดือดปูดา 2-3 ชั่วโมง While my various soups and stews were simmering, I took out all my remaining portable stoves and make pots and pots of rice. ในขณะที่ซุปและสตูต่างๆของฉันกำลังเดือดปูดาฉันก็หยิบเตาพกพาที่เหลือทั้งหมดออกมาทำหม้อและหม้อข้าว Some of the cooked rice was moved to a container and put away warm, others were made into all kinds of rice balls with different fillings in them. ข้าวที่หุงแล้วบางส่วนถูกย้ายไปยังภาชนะและนำไปอุ่นถูกทำเป็นข้าวปั้นทุกชนิดที่มีไส้แตกต่างกัน Some rice balls were made into onigiri meat rolls. ข้าวปั้นบางส่วนถูกทำเป็นโอนิกิริม้วนเนื้อ These were aimed towards my meat-loving familiars. สิ่งเหล่านี้มุ่งเป้าไปที่เนื้อของฉันเนื้อรักเนื้อ For variety, I sliced up orc, bloody hornbull and wyvern meat as meat wraps around these meaty rice balls. เพื่อความหลากหลายฉันหั่นชามเขาเลือดวิปริตและเนื้อไวเบิร์นเป็นเนื้อหั่นรอบข้าวปั้นเนื้อเหล่านี้ If I'm too tired to cook, I can just let Fair and Co eat these meat-wrapped rice balls. ถ้าฉันเหนื่อยเกินกว่าจะทำอาหารฉันปล่อยให้แฟร์กับโคโค่กินข้าวปั้นห่อเนื้อพวกนี้ก็ได้ Not only would they be great traveling food, they'd make great dungeon ration food too. พวกมันไม่เพียงแต่จะเป็นอาหารสำหรับเดินทางที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น
พวกมันยังทำอาหารปั่นส่วนในดันเจียนที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย As I continued to think up various recipes, my hands automatically shaped the rice into little bales. ขณะที่ฉันคิดสูตรอาหารต่างๆต่อไปมือของฉันก็ปั้นข้าวให้เป็นก้อนเล็กๆโดยอัตโนมัติ I have several rows of rice bales on the tray. The next thing to do กว่า was จะรู้ wrap ตัว these ฉันมี bales ข้าว in ติดอยู่บนรถไฟตั้งหลายแถว สิ่งต่อไปที่ต้องทำคือห่อมัดเหล่านี้ of marinated meat and bake over medium-high heat in the oven. หมักเนื้อแล้วอบด้วยไฟแรงปานกลางในเตาอบ I guess that should do it, now. ที่ฉันเดาว่าควรจะทำตอนนี้ I've upsetly made quite a lot, but that's fine. ฉันทำมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่เป็นไร And you guys go into my item box. และพวกคุณเข้าไปในกล่องไอทมของฉัน Guess I should start preparing supper soon. เดาว่าฉันน่าจะเริ่มเตรียมอาหารมื้อเย็นเร็วๆ นี้ Since lunch was seafood-based tempura, I'm sure they'll be wanting meat again. เนื่องจากอาหารกลางวันเป็นอาหารทะเลฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะต้องการเนื้ออีกครั้ง But I'm so tired. ใช่แต่ฉันเหนื่อยมาก Let's just make something simple. ลองทำอะไรง่าย The simple dinner ended up being a teriyaki cockatrice don. ๆ อาหารเย็นง่ายๆจบลงด้วยการเป็นสเต็กไก่เทริยากิ All I have to do is brown the bird meat on the pan. สิ่งที่ฉันต้องทำคือย่างเนื้อกบนอกกระทะ Pour away excess oil and then simmer the meat in store-bought teriyaki sauce. เทน้ำมันส่วนเกินออกแล้วเคี่ยวเนื้อในซอสเทริยากิที่ซื้อจากร้าน Next, I scooped out large amounts of rice, placed the sliced teriyaki cockatrice on and drizzled some of the sauce over everything. ต่อจากนั้นฉันตักข้าวจำนวนมากวางคอควายไม้ไตกูออ่างกอไก่คาทริเทริยากิสไลลงไปและราดซอสบางๆให้ทั่วทุกอย่าง Finally, I placed a handful of shredded cabbages on the side like a little mountain and the teriyaki cockatrice don. ในที่สุดฉันก็วางกะหล่ำปลีหั่นฝอยหนึ่งกำมือเช่นภูเขาลูกเล็กๆและซอสแตงไก่เทริยากิ Simple, filling and tasty. The chorus of delicious and seconds came as expected, followed by a plea for dessert. เสียงประสานของวินาทีแห่งความอร่อยมาตามคาดตามมาด้วยของหวาน So, I got them some cakes and puddings from Fujiya. As ดังนั้น expected, ฉันจึงได้รับเค้ everyone กและพุดดิ้งจาก FUJA ตามคาดครับทุกท่าน is very happy to end their meal with Fujiya's dessert. ปิดท้ายมื้ออาหารด้วยของหวานของฟูจิ